Mata upu se fulu, o ngafa o semu, mahamu, ma ia feta. O ngafa fo inei o antali i o noa, o semu, o hamo, ma ia feta. Na whana nau fo i ante ilanto o antali ia o mawaile lo. O atali ina i o ia feta, o ko Mary, ma makoko, ma me tai, ma ia vana, ma tūpalu, ma me seko, ma tirasi. O atali fo inei o ko Mary, o ase keneso, ma rifata, ma toka remo, o atali fo inei o Iavana, o Elisa, ma tasesa, o kitimo, ma totanimo, o ilato nei na aina solo ai o luto ma tafanga o ese, i o lato lau ele ele, e taito atasi malanangangana, i o lato ainga, i o lato no. O atali fo i o hamo, o kuso, ma misa raimu, ma futu, ma kanana. O atali fo i o kuso, o sepa, ma havila, ma sapeta, ma rangama, ma sapeteka, o atali fo i o rangama, o se epa, ma titana. Na whana o fo i e kuso ni marota, o ia fo i na amata o na whai mali i malosi le larolangi. O le malosi fo i o ia i tuli manu i lumo i ova. O le mele ua whapea i le upu. E peyo ni marota le malosi i tuli manu i lumo i ova. O le pongai fo i olona malo o papelu, ma a reka ma a kata, ma ka lene i le nu o se nara. O le nu ula valea na alu antuai a sura. Ma ia whaia ni neva, ma le a ai o reopo, makala. Ma resena i le vao ni neva makala, o le a ai te lelea. Na whanawa fo i e misa raimo o tangata luti, ma tangata anama, ma tangata le api, ma tangata na fatui, ma tangata pateruse, ma tangata kaselui, sa tutupu ai Felicitia, ma tangata kafatori. Na whanawa fo i e kanana o saitonu, o lana ulu matua lea, maheti, masa i e puse, masa amori, masa kire kase, masa hivi, masa areki, masa seni, masa arati, masa se mari, masa hamatou, muli muli ane, ua whaasalala wantu ai no sa kanana. O le tua o i fo i o sa kanana, na fua le i saitonu, o na o le i kasa, i le ala ui atua i kiwa, o na ui le i sotoma ma komoro, ma atama, ma se poima, e o atu i lasa. O atali ia o hambo i o lato ainga, ma lato ngangana, i o lato lau ele ele, ma o lato nu. O se mufo i na whana ua o natali, o le tupunga o le whana uma e meu. O le uso ia feta le matua. O atali nei o semu, o elama, ma asura, ma afasata, ma luti, ma arama. O atali fo nei o arama, o usa, ma hulo, ma kiteru, ma mase, na whanawa fo i afasata o se laa, na whanawa fo i se laa o e peru, na whanawa fo i e peru o natali e to'olua. O le ingo o le tasi o peleko, a wao na aso ia o vaivai na ile lalolangi. O le ingo fo i o lo na uso i o ketana. Na whanawa fo i o ketana o ale motata, ma salefo, ma asa moveta, ma iaraa, ma aturama, ma usala, ma tikelu, o upalu fo i, ma apimalu, ma se epa, ma ofeira, ma havila, ma yo papo, o ilato uma nei o antali i o yo kitana. O le mea na lato mawai na afua i mesa ua o i se fara, o le maunga lea i se sai. O atali i o semu i o lato ainga ma lato ngangana, i o lato lau ele ele i o lato nu. O ainga i o antali i o noa, e tusama o lato ngafa i o lato nu. O i lato ia fo i na aina solo ai atunu uile lalolangi.
ina ua mavae o le lulu.